Reka subire ndabahe kaze mwese shuti banywanyi bacu mukunda kandi mugakurikira amakuru n'ibiganiro tutambutsa kuri chaîne yanyu reno ya Isange TV, chaîne ibashikiriza amakuru n'ibiganiro biba bigezweho kandi biba byakura amatohoza mu bisata bitandukanye, haba muri politiki, mu nkino, mu ndero, mu iperereza, mu gateka kazi na muntu, makungu ya kuri ndetse n'andi makuru yose aba ariko aravugwa ijya nino. Ndabahaye mwiriwe, abandi ndabahaye mwaramutse bivanye naho muherereye. Iri ni iteka n'umunezero ntangira byo gusubira kubana namwe banywanyi bacu mukunda kandi mugakurikira amakuru n'ibiganiro tubandanya gushikiriza amakuru n'ibiganiro biba bigezweho kandi biba byakura amatohoza. Reka nkengurukire rero mwese muri kurikira muri mu micungararo igize igihugu cyacu Burundi, abadukurikira bari mu bihugu bibanyi ndetse n'abari mu makungu kuri mwese ndabahaye kaze amakuru yacu yisaha, amakuru yihuta cyane, amakuru ahambaye, amakuru araza gushimikira ku ngingo nkuru uzikurikira. Amakuru aturuka ngaha mu Burundi nuko kuri ubu ngubu Godefroid Niyombare yongeye kubura ibigwanisho ndetse ari kwifuza agufata igihugu cy'u Burundi, aho ndetse biri kuvuga ko yamaze kwifatikanya n'ubutwaje ibigwanisho wa Red Tabara. Uyu n'umugwi wa Red Tabara umaze igihe kinini ukorera muri Republika Iharanira Intwaro ya Congo, aho uyu mugwi wagiriza leta y'u Burundi ngo kuba warase kuba leta y'u Burundi yarase kubaha ibibanza mu byicaro bya politike. Nimuje kandi Godefroid Niyombare nawe yagirizwa ko yaraseze uruhara muri kudeta yakoze umwaka wa 2015 mu gihe wari perezida w'ico gihe Petero Nkurunziza yahatswe gutembagazwa. Mu gihe rero abo bose bamaze kubona ko ivyo bibaye baciye bahungira mu bihugu bibanyi bitandukanye, aho ndetse perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye yagiriza igihugu kibanyi cy'u Rwanda aho ko ari ico gicumbikiye abasi b'u Burundi. Mu gihe kandi perezida Evariste Ndayishimiye yaciye afata ingingo yo kugara imipaka ihuza ibihugu byombi hagati y'u Rwanda n'u Burundi, aho yagiriza igihugu kibanyi cy'u Rwanda ko gicumbikiye abasi basize bagiturara muri kudeta yakozwe umwaka 2015. Nimuje kandi leta y'u Rwanda yo idahengeshanya guhakana ibyo byose yivuye inyuma, kavuga ko atayihuriye n'imigwi itwaje ibigwanisho mu guhungabanya umutekano mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Mu gihe kandi ibyo biruko Godefroid Niyombare ndetse n'abandi bahunze ahaba abari mu Bubiligi ndetse n'abandi bari hirya no hino ku isi hatandukanye babandanya biyamiriza ibiriko birakogwa n'umugambwe uri ku butegetsi wa CNDD-FDD, aho bagiriza umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye ko yamaze kuboreza abanyagihugu igufa ndetse yamaze kubohera amaboko imugongo. Gusa ku rundi ruhande Evariste Ndayishimiye we ari kuca ku biti no ku mabuye kugira ngo arabe ko yazotahukana intebe y'umukuru w'igihugu mu matora yimirije mu mwaka wa 2027. Mu gihe kandi abanyagihugu ndetse n'abari hanze y'igihugu biyamiriza bavuga ko perezida Evariste Ndayishimiye niyasubira kwitoza mu kiringo ca kabiri mu matora ya 2027 abanyagihugu bazokwirara mu mabarabara bakiyamiriza iby'ikiringo ca kabiri ca perezida Evariste Ndayishimiye. Mu gihe kandi abanyagihugu n'ubundi bafise umutima uhagaze bavuga ko ibizoba mu mwaka wa 2027 bijya gusa neza n'ivyabaye ubwo perezida Evariste Petero Nkurunziza yari ko aritoza mu kiringo ca gatatu c'umukuru w'igihugu mu matora nyene, ariko abanyagihugu bagaca biyamiriza iby'ico kiringo. Nimuje kandi perezida Evariste Ndayishimiye we afise umutima uhagaze avuga ko mu mabanga akomeye nk'abarongozi bakomeye bari mu mabanga nka Gervais Ndirakobuca umushikiranganje wa mbere w'u Burundi, akaza Prime Niyongabo urongora igisata c'igisirikare mu Burundi, hakaza n'ushijejwe umugambwe CNDD-FDD y'iteka Reverien Ndikuriyo ndetse n'abandi bakomakomeye bose afise ubwoba ko bose baturuka mu irage rya Petero Nkurunziza. Kuri ubu rero akabona ko bitazomworohera kwitoza mu kibanza c'umukuru w'igihugu mu matora yimirije mwaka wa 2027. Amakuru rero yihute cyane nuko kuri ubu Godefroid Niyombare yasuye ko gufata ibigwanisho agira ahangane na perezida Evariste Ndayishimiye kandi ashaka kumutembakaza akubutegetsi. Naho amatora y'abakenguza amateka yo mu Burundi CNDD-FDD yatsinze intebe zose abatavuga rumwe nabo leta bobo bose bakaba barakuyemo. Bujumbura kuwa 27 mukakaro uyu mwaka umugwi w'igihugu wigenga ujeje gutegura amatora seni waratangaje kuri uyu wa gatanu ibiharuro by'ifata kibanza cy'ivyavuye mu matora y'abakenguza amateka yo kuwa 2023 uyu mwaka. Kubw'urongoye uwo mugwi Prosper Ntahorwamiye umugambwe uri ku butegetsi wa CNDD-FDD niwo watsinze intebe zose, bikemeza ko hagiye kuba intwaro y'umugambwe umwe inyuma yo kwiganzira amatora y'abashinga amateka. Inama nkenguza amateka igizwe n'umugambwe umwe rudende. Amatora y'abakenguza amateka yo kuwa yabaye
muri uyu mwaka wa 2025 yari yerekeye abaserukira abarundi abandi 10 batorwa, bisigura ngo babiri kuri buri ntara mu ntara zitanu zigize Uburundi. Hategerezwa kandi gutorwa umuhutu ndetse n'umututsi muri buri ntara. Intebe zitatu zarongweweko kugira ngo abatwa nabo baserukirwe. Inama nkenguzamateka nshasha izoba igizwe n'abantu 13 bose baturuka mu mugambwe uri ku butegetsi wa CNDD-FDD mu kiringo c'imyaka 5, inyuma y'itsinzi yigiza inyuma iyindi migambwe yahiganwa mu matora nka Iprona, CNL ndetse na APDR. Ibibazo vyibazwa ku migambwe myinshi mu gihe seni yakwemeza ko amatora yabaye mu muco kandi hakurikije amategeko agenga amatora. Abenshi mu bakurikiranira hafi ibyabaye baribaza kubijanye n'intwaro irimwo imigambwe myinshi ndetse n'intwaro ibereye muri ako gahugu gato kari muri Afrika y'ubuseruko, aho umugambwe uri ku butegetsi wa CNDD-FDD ubandanya wiganza mu bibanza idasangiye n'iyindi imigambwe nk'uko bitomorwa. Naho Mahama mu Rwanda, umwana w'uruyoya yatowe ahatawe mw'ishamba Umunyabaga w'umurundikazi yahagaritswe. Mahama kuwa 27 Mukakaro y'umwaka uruyoya rukivuka rwaratowe aho rwatawe mu mutwenzi ho kuri uyu wa gatanu wa 25 Mukakaro uyu mwaka mu gace k'inyegeje ko mw'ikambi y'impunzi y'Amahama mu buseruko bw'igihugu kibanyi c'u Rwanda. Ubu ni uwa kabiri atowe mu kiringo kidashika indwi zibiri gusa, ibituma haba amakenga mu baba muri iyo kambi. Hafi isaha 11 z'igitondo impunzi zigiye hanze y'ikambi kurondera akazi zumvise amarira y'uruyoya aturuka mu kibuga kirimwo umusenyi kizwi nko ku musenyi ku mpera ya village ya Cenda. Urwo ruyoya kandi rwari rutekeye mu mufuko w'umuceri w'ibiro 25. Bamaze kubibona abo bantu baciye batabaza inzego zihegereye ndetse n'abajejwe umutekano. Urwo ruyoya rwaciye rubanza kujanwa ku ivuriro ritoya ry'Imahama imbere yo kurungirwa ku bitaro vya Kirehe kugira ngo ruvugwe neza. Uwo mwana biboneka ko ariho yari akivuka, yari akiva amaraso kandi ntiyari bwoge neza. Byaraboneka ko atari bwakorerwe isuku na rimwe, niko impunzi zari aho zashikirije kubw'amasoko mu buvuzi. Uwo mwana w'umuhungu ubu ngo nta kibazo na kimwe afite, arahema neza ngo kandi amagara yiwe ameze neza. Naho Umuyabaga w'umurundikazi akaba yaciye ahagarikwa. Igipolisi caciye gitanguza amatohoza ubwo nyene aherekejwe mu masoko mu bice byose by'ikambi mu ntumbero yo gutora umukenyezi canke umwigeme yahora yibongenze. Uwikeka ko ari umuvyeyi w'uwo mwana yaratowe ku mugoroba. Ni umwigeme w'umurundikazi w'imyaka 16 aturuka muri komine ya Busoni mu ntara ya Kirundo mu gace ka Nyarunazi. Uwo kandi aba muri village ya Cenda, zone ya Mahama ya mbere, kominote ya Cenda Pakute CTA. Yaciye kandi hagarikwa apfungwa icamaso n'igipolisi kijejwe amatohoza muri iyo kambi. Indongozi zemeye kandi ko ubutungane buzokora wabikoze azohagarikwa hamwe hakurikijwe amategeko, niko vyamenyeshejwe n'igipolisi co mu Rwanda. Hari uwundi kandi yaheruka gutorwa vuba hangaha. Iryo bara ribaye mu gihe kandi hari uwundi mwana yaheruka kwicwa araheze indwi zibiri gusa. Umwigeme w'umunyekongo ko muri village ya 15 yari yataye umwana wiwe akiri mutoya mu kazu ka sorgomwe. Uwo mwigeme kandi nawe nyene yarafashwe n'igipolisi. Ubukozi bw'ikibi buriko burahungabanya ababa muri iyo kambi, aho benshi babamo badoma urutoke ku bukene barimwo nk'igituma ndetse ayo mabi yiyongera. Kuri ivyo kandi igipolisi cemera ko hagiye gufatwa ingingo zikomeye kugira ngo batuzwe ububisha bwose busa n'ubwo
ngo abakoresha abaremesha kiyago nabo bakaba kandi basaba ko hogwizwa inyigisho zo guhimiriza ku bijanye n'irondoka rijanye n'amagara meza kandi hagatangwa ndetse n'inyigisho kubagize ihungabana. Ikambi ya Mahama kuri ubu irimwo impunzi zirenga 75,000 ahanini zituruka mu gihugu c'u Burundi nk'uko ishirahamwe mpuzamakungu rishinzwe impunzi kw'isi ribisigura. Reka mbashimire mwese mwari kumwe natwe amakuru ko turabashikiriza y'aka kanya tuyasozera ngaha dusubire mu makuru araza kubageza ko gusoma ibigo fyonda swivure partage ndetse na sabone kugira ngo tuze tubana mu makuru n'ibiganiro tubandanya gushikiriza kuri munisha kuri yanyu mukunda cyane muri Dende Isange TV munisha kure ibashikiriza amakuru n'ibiganiro babigezweho kandi biba byakorewe amatohozo.